السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد. Alhamdulillah, para jamaah pengajian Selasa yang semoga selalu mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tiang pelungguh teican istiqamah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin niki jemaah, kelanjutan pengajian tiang pelungguh laguq senikman tehadiahan pahala Fatihah juluq tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai bentuk ungkapan rasa cinta tiang pelungguh kepada beliau, dengan harapan mudah-mudahan tiang pelungguh selalu mengikuti jejak beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai tiang pelungguh mendapatkan husnul khatimah, dan mudah-mudahan tiang pelungguh mendapatkan syafaat beliau dan masuk surga bersama beliau. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal. Amin. Kemudian Al-Fatihah saq kedue, tipaq semua keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tipaq sebiniqan, saudara beliau dari kalangan nabi dan rasul, dan tipaq para sahabat semuanya, dengan niat mudah-mudahan tiang pelungguh dikumpulkan bersama beliau kelak yaumul qiyamah, dan termasuk orang yang selamat, dan termasuk orang yang mendapatkan kebahagiaan. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kemudian Al-Fatihah saq ketelu tehadiahan tipaq para alim ulama min ahli sunnah wal jamaah di penjuru dunia nike, dan khususnya tipaq guru-guru tiang pelungguh saq sampun meninggal dunia, dan lebih khusus lagi tipaq almarhum Tuan Guru Khalidi, Tuan Guru Mustafa Al-Khalidi, Tuan Guru Ibrahim Al-Khalidi, dan keluarga beliau semua, dan guru-guru tiang pelungguh. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima amal ibadah beliau semua. Mudah-mudahan tiang pelungguh mendapatkan barakah ilmu beliau semua. Dan tekumpulan kaji guru-guru tiang pelungguh eraq oleq jelo kiamat. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina, amin. Dan mangkin Al-Fatihah tekhususan teniatan tipaq sebiniqan almarhum Tuan Guru Ibrahim Al-Khalidi, karena oleq bulan nike taoq dateng haul nike, ubian sampun teholan ubian, mangkin niki untuk mengenang beliau, teniatan tipaq beliau almarhumah Hajjah Maryam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala meridai beliau, memberikan tempat mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahal Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Kemudian Al-Fatihah mangkin niatan tipaq dengan toaq tiang pelungguh saq sampun meninggal dunia dan jamaah pengajian Selasa saq bejulu meninggal dunia. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa salah beliau semua, menutup segala macam kekurangan beliau semua di dunia dan di akhirat. Dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan tempat yang bagus di sisinya. Dan semoga beliau semua termasuk min ahlil jannah. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh termasuk bijajari yang berbakti kepada kedua orang tua dan mendapatkan ridha kedua orang tua. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh niki teican keturunan yang saleh salehah, yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan berbakti kepada kedua orang tua. Lahumul Fatihah. Bismillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Baca Ustaz Azhar niki ya. Baca niki ya. Hampir asar Ustaz Azhar. Dan mangkin niki tehadiahan Fatihah juluq mangkin tipaq jamaah pengajian saq sampun tercatat aran oleq deriki. Hak pertama niki dari Hajah Aminah untuk almarhum Ja'far laki bini almarhum Tuan Guru Haji Muhibbullah, almarhumah Hajah Maimunah, dan semua keluarga yang meninggal dunia, Kemudian dari Inaq Aniah Plowo untuk semua keluarga yang meninggal dunia. Kemudian dari Hajjah Ainun Najah, tipaq almarhum Haji Mahduddin, almarhum Papuq. Napi niki? Yusni. Yusuf. Tipaq almarhum Papuq Jamaluddin, almarhumah Papuq Sarimah dan semua keluarga yang meninggal dunia. Kemudian dari Muslihah Lowoq tipaq almarhum Tuan Guru Haji Abdul Malik, almarhum Mawardi, almarhumah Masitah dan semua keluarga yang meninggal dunia. Kemudian dari Inaq Nur Hasanah untuk almarhum Bapak Rufiat dan semua keluarga yang meninggal dunia. Kemudian dari Hajah Hainiyah Sisiq tipaq almarhum Tuan Guru Haji Abdul Hakam, almarhum Haji Muhammad Saidi dan semua keluarga yang meninggal dunia. Kemudian dari Hajah Sa'niyah untuk almarhum Haji Muhsan, almarhumah Hajah Suqiyah laki bini dan semua keluarga yang meninggal dunia. Kemudian dari Hajah Ra'in Merembu tipaq almarhum Haji Hasan, almarhum Haji Taufik, almarhumah Hajah Amnah dan semua keluarga yang meninggal dunia. Kemudian saq kesiwaq mangkin niki dari Hajah Khairul Bariyah tipaq almarhum Hilmi, almarhum Haji Munir, almarhum Haji Udin, almarhumah Hajah Ruqayyah dan semua keluarga yang meninggal dunia. Kemudian saq kesepulun dari Inaq Maryam Montong Are untuk almarhum Amaq Zainal, almarhum Ustaz Badri, almarhumah Inaq Nurminah laki bini, almarhum Amaq Sadli, almarhum Amaq Rahmah, almarhum Haji Ayub, almarhumah Papuq Siman laki bini dan semua keluarga yang meninggal dunia, lahumul Fatihah. Kemudian dari Hajah Syifaiyah tipaq almarhumah Inaq Ramiah, almarhum Arifin, almarhum Amaq Sinaah laki bini, semua keluarga yang meninggal dunia. Kemudian mangkin niki dari Inaq Mutiah Labuapi tipaq almarhum Amaq Asghar, almarhum Amaq Muhit dan semua keluarga yang meninggal dunia. Kemudian dari Inaq Saini tipaq semua keluarga yang meninggal dunia. Kemudian dari Inaq Ramlah Jerneng tipaq semua keluarga yang meninggal dunia. Kemudian dari Hajah Fatimah Jerneng tipaq semua keluarga yang meninggal dunia. Kemudian dari Inaq Sarini Merembu tipaq almarhum Muhammad Munir, almarhumah Hajah Jamilah, almarhum Aliman dan semua keluarga yang meninggal dunia. Kemudian dari Hajah Aminah Kumbung tipaq almarhum Satria, almarhumah Inaq Fitri laki bini dan semua keluarga yang meninggal dunia. Kemudian dari Inaq Elisa tipaq almarhum Haji Mahruk, kemudian almarhumah Inaq Sumini, kemudian semua keluarga yang meninggal dunia. Dan kemudian saq terakhir mangkin niki nggih, dari Hajah Hikmah Pelowoq tipaq almarhum Maharin, Muharif, almarhum Haji Fathur Rahman, almarhum Ustaz Rahmatullah, almarhumah Wasi'ah, almarhum Sadruddin, dan semua keluarga yang meninggal dunia, lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kemudian mangkin niki jemaah, jam piren juluq araq asar mangkin niki? 3.40, nggih. Panas mangkin jaman niki jemaah nggih, ujan perlu panas, subhanallah. Mudah-mudahan tame surga tiang jemaah nggih. Amin. Lamun pelungguh jaq, mudah-mudahan masih niki nggih, ndeq tiang doang nggih. Nggih. Kemudian mangkin jemaah rahimakumullah wa hafizakum. Nggih. Sendeqman tetembeq pengajian niki jemaah, nggih. Napi juluq niki harus persiapan, harus persiapan seger juluq. Dendeq bilin temesare oleq deriki jemaah, nggih. Harus seger juluq. Maraq biase jemaah nike sampun araq peraturan lamun tiang ngajahan oleq deriki ndeq kanggo beselanggah oleq bilang tiang-tiang nike, nggih. Bilin tiang tirem laun nike, nggih, harus jigah seger pade kemos de juluq nike, nggih. Ndeq kanggo jaq nyebeng-nyebeng, nggih. Lamun araq sebeng jauq langan gedeng de, up, stop. Demen tame Masjid Mekah, kemos de juluq. Nggih. Alhamdulillah. Oh, nggih, tetu niki. Para menteri elor laun niki jemaah niki rimong masjid, nggih. Nah, kemudian jemaah, di dalam kitab niki tiang pelungguh akan membahas mengenai kematian niki jemaah niki. Nggih. Ane lewikan berembe ya dedait eraq waktune meninggal dunia nike. Misal naq Tuan Haji Hayati napi yang dait yang meninggal dunia misal nike. Jelasan dalam hadis nike bahwa dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Annal abda idza kana indal maut qa'ada indahu syaitanani." Jadi sopoq dengan niki bahasa dalam hadis niki, jangken saq sakaratul maut niki, iluq bayangan tiang pelungguh jangken sakaratul maut, denit bayangan dengan niki. Nggih. Ini separuh lem tiur mate dengan no bayangan mate. Nggih, ndeq tuah inget ndiq jaq mate niki. Jarin bahasa dalam kitab niki, dalam hadis niki, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahasa, jangken tiang pelungguh niki sakaratul maut. Nggih, jangken ndeq tau ngeruit sama sekali niki jemaah. Nggih. Sementara keluarga ndoleq deket, kiri kanan nangis niki. Atau bisa jadi jangken oleq UGD misal niki, oleq irong de selang, oleq biweh de selang, oleq deriki kabel-kabel, ye bau doan niki jemaah nggih. Nah, jangken maraq niki, jangken de sekarat niki lemaq jemaah niki. Nggih, tiang pelungguh selapuq adat sekarat doan niki. Napi pendait deriki jemaah niki, bahasa niki qa'ada indahu syaitanani. Tokol oleq deket de due setan tokol niki. Subhanallah, setan niki. Leq deket tiang pelungguh dateng setan. Kemudian, al-wahidu an yaminihi wal akharu an shimalih. Bahwa saq sopoq oleq samping kanan taoq, de saq sekeqan niki oleq samping kiri taoq. Teiring disiq setan maraq penganten niki. Nggih, falladzi an yaminihi ala sifati abihi. Kemudian saq oleq kanan nike dateng maraq ruen bapaq te ruen dateng nike. Sin rubah wujud maraq ruen dengan toaq te saq mame. Allahu Rabbi, laguq setan pada hakikat nike jemaah. Yang buat perlu mangkin niki aji aden dendeq tetipu siq setan nike. Singaq tujuan lemaq demen dateng oleq samping kanan ruen dengan toaq te saq mame jan rayun te nike. Yaqulu lahu, ampo muni ke dengan niki setan saq maraq ruen dengan toaq saq mame nike. Napi unin setan nike? "Ya bunayya, inni kuntu alaika syafiqan wa laka muhibban." Eh, gam anak. Unin setan niki alus, lembut entan nike. Siq tunah ke kamu gede. Ye unin niki sanget siq kangen, sanget siq cintain. Jangke de sekarat nike. Pada saat niki tiang pelungguh niki ning keruan rase irap te nike. Singaq tumben sekarat niki jemaah, nggih. Tumben. Nggih, ndeq bau ya coba-coba sekarat niki, tumben araq sekali ndeq sekarat niki. Kemudian, walakin mut ala dinin nasraniyah. Ye unin nike. Siq tunah ke gede. Sanget siq kangen, sanget siq periak. Ye unin setan ruen bapaq te ruen nike. Nane enggaq engke meleq oleq kamu nane anak. Adene saq selamet mateng ke dalam keadaan beragame Kristen. Ye unin niki. Allahu Rabbi, coba nike. Suruq te mate, aden saq mate dalam keadaan agame Kristen. Astagfirullahalazim. Dakaq njaq 80 taun de tetep hadir pengajian Selase niki jemaah. Ampoq saat niki ampoq de bau terayu siq setan, dong su'ul khatimah tekaringan terus. Gugur segala macam ibadah nike, mati dalam keadaan kafir. Wal iyadzu billah. Allah, ye ampoq nike, aden tetep baik entan jaga iman tiang pelungguh nike jemaah. Aden betakeran niki dendeq baik sampai bau tegode siq setan. Mudah-mudahan tiang pelungguh niki mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, lemaq de buktian ya jemaah niki waktu de pade sekarat niki. Nggih, yang bau de inget isin pengajian Selase niki. Demen araq dateng ruen dengan toaq de saq mame jemaah, bau maraq niki unin besuruq. Oh, ndaq de gati terima. Terus napi lanjut unin setan niki jemaah? Fahuwa khairul adyan. Agame Kristen ni adalah agame paling bagus. Ye unin nike. Bapaq nike, jangke maraq nike keadaan pun araq dengan dateng maraq nike, kurang-kurang iman te niki, lamun ndeq mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq ikuti unin karingan terus nike. Singaq setan niki ndeq diaq telepas siq setan niki selame de masih irup oleq bon bumi nike. Apalagi niki adalah kesempatan terakhir setan niki. Walladzi ala shimalihi ala sifati ummih. Kemudian saq samping kiri dateng setan malik niki, maraq ruen sai ruen, ruen inaqan ruen niki. Sin rubah wujud si setan niki ruen inaq dengan saq sekarat niki ruen. Napi unin kadengan, "Ya bunayya, innahu kana batni laka wi'a." Eh, gamaq anak, laeq kamu aku petian, dalem tian tao eleq kamu. Oh, menintang ngerayu niki. "Wa thadyi laka saqa." Sementare siq nginem leq kamu adalah iq susu, kesiq inemam. Yunin niki setan niki jemaah niki. "Wa fakhidhi laka wata." Sementare impong kelaq ie atau keiwe melaeq ni anak. Yunin niki. Kemudian, "Walakin mut ala dinil yahud." Akan tetapi nane anak kebing menasihat, anak mati-mati ke anak nane, aku tunah manak ni. Sehingga maraq unin saq baru ni pire taun kepetianam, ampoq penyusum, ampoq iwaqam. Ni tentang tunah menti anak nane mate oleh agama Yahudi tu ke mate. Yunin suruh pindah agama jok agama Yahudi. Ruen inaq ruen nike. Allahu Rabbi, na'udzubillah min dzalik. Wa huwa khairul adyan. Agama Yahudi te agama saq paling bagus. Ye, unin setan niki lamun ndeq berhasil saq oleq kanan niki pindah langan jok kiri. Ampun nganggu long kedenggih, unin ndeq mencabut nyawe nike dong su'ul khatimah nike ndaq gati nyoba-nyoba nganggu-nganggu nike nggih. Nggih, emang lamun sekarang niki suruh be taker semeni dentang si bisa jari ndaq nganggu niki. Kemudian dalam riwayat lain niki, dalam riwayat lain niki tebasean niki, "Wa inna 'inda istiqrarin nafsi fit taraqi wal irtifa'i tu'radu 'alaihi al-fitanu." Jangken roh tiang pelungguh niki jaq sugul niki, nggih, jangken tenggorokan tu roh tiang pelungguh niki, basen dalam sopoq riwayat niki, bahwa ie taun dateng fitnah, ie taun dateng cobaan. Coba tu uji iman tiang pelungguh niki tetun ndeq dengan beragama Islam saq kuat iman atau ndeq. Kemudian, "Wa dzalika anna iblis qad anfadha a'wanahu ila hadzal insani khassatan wasta'malahum alaihi wa wakkalahum bihi." Niki adalah pada saat niki iblis yang saq sekarat niki sin utus anak buah niki. Lalu keriwung dengan saq jangken sekarat niki. Dateng iblis niki, berarti bedoen absen pelungguh leq iblis niki. Oh, niki inaq niki jaq meninggal ne, laiq juluq ziarahin juluq tu, maraq niki. Nggih. Kemudian, "Fayatunal mar'a wa huwa ala tilkal hali, fayatamathaluna lahu fi surati man salafa minal ahbabi al-mayyitin, al-baghina lahu an-nusha fi darid dunya." Kemudian ampun dateng nike anak buah iblis niki maraq ruen keluarge tiang pelungguh saq sampun meninggal dunia nike. Maraq ruen sahabat tiang pelungguh saq sampun meninggal dunia, pokok mbe kance dedeket, kantet laeq nike. Masih irup niki, ie ruen dateng nike. Terus jangke mbe nike? Basen terus nike, "Kal abi wal ummi wal akhi wal ukhti was sadiqil hamim." Maraq ruen bapaq, maraq ruen inaq, maraq ruen semeton mamen, maraq ruen semeton ninen, basen maraq ruen sahabat kantet. Fayaqulun, "Anta tamutu ya fulan, wa nahnu qad sabaqnaka fi hadha sya'n." Oh, gamaq fulan, yuning kene mayit nike, si anak buah setan nike. Eh, gamaq fulan, aku, kami selapuqang saq hadir ni, oh, ni niki, wah bejulu mate. Terus side mangkin jaq de mate side. Yunin ngarayu nike. Kemudian, "Famut Yahudiyan fahuwa dinul maqbulu indallah." Nane, berarti aku bedoe pengalaman maraq nike unin. Sementare ni tumben yaq mate tie unin. Ade saq kenaq entane mate, mate beragama Yahudi, sehingga agama Yahudi nu ie saq teterimaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie unin tekene nike bani de nike. Inaq tuan nike? Bani de. Nggih, bani de, ade dait de doang nike. Nggih, mudah-mudahan. Kemudian, "Fa in insarama anhum wa aba, jaa akharun." Lamun bau isin lawan saq baruq nike, pasukan saq baruq nike, ha besuruq penoq nike, tetep bertahan, misal mayit niki kuat agame, ndeq mele patiq nike, dateng malik kelompok saq kedue nike. Kelompok saq kedue, qalu lahu mut nasraniyan fa innahu dinul Masih. Mate dalam keadaan Kristen, karena Kristen nu adalah agame Nabi Isa. Ye, unit suruq nike jamaah niki siq anak buah iblis niki. Fa inda dzalika yazighullah man yuridu zighahu, wa huwa ma'na qaulihi ta'ala, "Wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab." Nah, pada saat niki, lamun mele tegelinciran siq Allah Ta'ala mayit niki dengan saq sekarat niki, tegelinciran siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq lamun tu mele teserioq niki napi yaq selamet, tepeliharaan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tiang pelungguh termasuk dengan saq tepeliharaq niki jemaah. Sendet bau badeq niki jemaah, Allahu Akbar. Nyawe niki jemaah. Niki maraq leq rungkang niki naq tuan nggih. Masih sehat niki. Sehat niki jemaah niki. Nggih. Almarhum Haji Lukman aran tu niki masih sehat, seger niki. Ndeq naraq wah sakit. Laguq meninggal dunia jemaah niki. Allahu Rabbi. Mudah-mudahan kesehatan, panjang umur jemaah niki. Ya. Tapi oh nggih, hadiah Fatihah simpung saq inget niki nggih. Lahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Fa idza aradallahu bi'abdihi hidayatan wa tathbitan ja'athu rahmah. Laguq demen jangke dait gode maraq niki jemaah, lamun Allah Subhanahu wa Ta'ala kayun jaq serminan tiang pelungguh mendapatkan petunjuk, mendapatkan hidayah, basen nike, dait teperkuat aten tiang pelungguh niki bertahan agama Islam, ja'athu rahmah, dateng rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qila huwa Jibril alaihi salam. Araq saq berpendapat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq temaksud saat niki adalah malaikat Jibril alaihi salam. Ie dateng saat niki jemaah. Fayatrudu anhu asyayatin. Pada saat niki ampun usir setan-setan niki siq malaikat Jibril lamun temauq tetulung niki jemaah. Lamun jaq jari dengan saq selamet niki, dateng malaikat Jibril, ie usir keringan niki setan-setan saq penoq dateng keriwung tiang pelungguh jangken sakaratul maut niki. Kemudian terus, fayatabassamul mayyitu la mahalata. Demen saat niki, demen serioq siq mayit niki, teusir niki anak buah iblis niki, ie mung kemos mayit keringan niki jemaah. Ie base. Ini separuh kanan demen dengan meninggal dunia niki maiq ruan pengemos jemaah niki. Kadang-kadang ingesan ruan saq jangken jari mayit dait jangken masih irup kadang-kadang niki kemos. Mudah-mudahan kemos tiang pelungguh niki. Nggih. Amin ya rabbal alamin. Kulit mangkin ulih latihan kuatan kemos entan ndaq kadu nyebeng. Nggih. Nggih, den nyebeng lalu kemos, kemos. Lu dia kemos udah sembarangan teparan kurang sehat laun niki nggih. Tiang sedekah niki. Sedekah. Wa katsirun man yura mutabassiman fi hadzal maqam farhan bil basyir alladzi ja'ahu min Allah ta'ala. Penoq siq serioq base niki dengan saq meninggal dunia dalam keadaan tersenyum karena dia merasa senang dengan kabar gembira yang datang kepadanya. Malaikat Jibril datang niki ilon te saat niki jemaah. Kemudian, fayaqulu, "Ya fulan, ama ta'rifuni?" Ampun bebase malaikat Jibril, "Wahai fulan, apakah kenal de tiang?" Maraq niki base malaikat Jibril. "Ana Jibril, wa haula a'da'uka minasyayatin." Aku adalah malaikat Jibril, sementara saq baruq dateng penoq nu adalah setan selapuqan nu. Ie adalah musuh selapuqan nu. Nane, dengah, kenane, basen malaikat Jibril, "Mut 'alal millatil hanafiyyati wasyari'atil jalilah." Meninggal dunia dahar yaq dalam keadaan beragama Islam, syariat saq mulie. Maraq niki ie tepesen malaikat Jibril. Berarti usir selapuqan saq penoq niki ampun tenasihat siq malaikat Jibril. Ie ampun mate dalam keadaan husnul khatimah. Karingan terus niki mudah-mudahan tiang pelungguh mendapatkan husnul khatimah. Fama syai'un ahabbu ilal insani wa afrahu minhu bidzalikal malak. Ndeq naraq kancen pade siq cemoh saat nike mayit nike dengan kedatengan malaikat Jibril. Haq lindungi, haq bele niki, saq usiran setan niki siq cemoh luar biase saat niki jamaah. Nggih, dendeq man saat niki jangke ndeq tao ngeruit jamaah. Mangkin doang ndeq terampok gedeng niki jamaah. Nggih, penoq misal perampok dateng. Juk berang segale macem, araq dengan dateng, bantu, ndeq cemoh daq tundeq nike. Cemoh, de nike santer siq cemoh, de. Nggih, syukur luar biase. Nggih, apalagi saat sakaratul maut nike mun dateng malaikat Jibril teutus siq Allah Subhanahu wa Taala, ambo de teselametan. Aden saq mate dalam keadaan Islam. Taker kecemoh luar biase nike jamaah. Nggih. Ane de tao ngesul, saq ngesul jage saat nike siq cemoh, ade wayen maraq nike. Kemudian, Teriwayatan juga niki jamaah dalam sebuah cerite nike, wa qad sami'tu syaikhana al-Imam Abal Abbas Ahmad bin Umar Al-Qurtubi bi Thaghr Al-Iskandariyah yaqul, hadartu akha syaikhina Abi Ja'far Ahmad bin Muhammad Al-Qurtubi bi Qurtubah wa qad ihtadar. Araq sopoq imam beleq nike, ie menghadiri dengan jangken sekarat nike jamaah. Ie sin hadiri. Kemudian saat nike, faqila lahu, "Qul la ilaha illallah." Ampun te suruq dengan saq sekarat nike jamaah, "La ilaha illallah." Tekene maraq nike. Jangke sekarat nike tebimbing nike. Napi basen? Fakana yaqulu, "La, la, ndeq, ndeq," kunin nike. Padahal Islam nike jamaah. Tekene, "La ilaha illallah." Kunin suruq nike tebimbing, "Ndeq, ndeq," kunin nike. Allahu Akbar. Mudah-mudahan saq selamet tiang pelungguh jamaah niki bani tiang jaq. Nggih. Nun tetalkinan malik kene la ilaha illallah ni tebimbing, tetep kene ndeq nike. Nun lelah teberangen jamaah, lamun keluarge temaraq nike jamaah nggih. Ane misal dengan toaq, temisal laun, atau keluarge kene la ilaha illallah mpuk ndeq unin. Dong side angen te jamaah keringan terus nike. Nggih, lelah tangenan. Kemudian terus niki, falamma afaqa dzakarna lahu dzalika. Nah, demen wah sadar keringan terus niki jamaah. Nggih, baruq niki jangke ndeq sadar baruq niki. Sakit parah. Demen wah sadar amun cerite. Baruq tiang bimbing deside kene la ilaha illallah, maka de nimbal kene ndeq. Oh, nike. Teketuan nike. Kemudian, Nabi basen, faqala, "Atani syaitanani an yamini wa an shimali." Oh, saq baruq nuq. Ngene nike. Nggih. Ndeqman ngebang asar laguq nike? Parab ngebang asar, lambat sembahyang nike, nggih. Nah, kemudian nike jamaah nimbal karingan becerite, baruq demen kene la ilaha illallah nu memang ndeq unin ke bejawab, unin nike. Singaq baruq jangken saat nu ie ketepaqan, bertepatan kance dateng setan haq due nu, langan kiri dait langan kanan. Ie dateng base nike, "Yaqulu ahaduhuma mut Yahudiyan fa innahu khairul adyan." Saq sopoq kene mate dalam keadaan Yahudi, ie agame saq paling bagus. Saq lainan kene mate dalam keadaan Kristen, ie agame paling bagus. Ie dateng setan baruq nu base nike. Fakuntu aqulu lahuma, "La, la." Terus aku baruq nike tiang saq kene ndeq, ndeq nu ndeq kapaq ndeqan side kene la ilaha illallah nike, tiang ndeqan setan haq due nike. Haq penembe kene mate Yahudi ndeq, kunin nike. Saq sopoq kene mate dalam keadaan Kristen, ndeq, kunin. Ie siq timbal ndeq kapaq timbal side. Ie unin nike, Allahu Rabbi. Kemudian, Wa qad katabtu, kemudian, fakuntu aqulu lahuma la, la, ilayya taqulani hadza, base. Ndeq, ndeq kene menu leq aku. Aku kene setan haq due nike, ie base nike jamaah nike. Allahu Rabbi, mudah-mudahan selamet jamaah nike. Pokok lamun husnul khatimah nike jamaah selamet tuh karingan nike jamaah. Insyaallah beres tuh anu nike urusan te. Apalagi mauq kene la ilaha illallah, mauq tek, onin cabut nike jamaah. Nih, top nike meninggal dunia nike jamaah nike. Ie tong keruan dengan saq sukses dait ndeq sukses nike jamaah. Sukses ndeq irup dengan atau ndeq sukses nike jamaah, lamun waktu akhir hayat kene la ilaha illallah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sai-sai saq akhir kalam nike kene la ilaha illallah, tamen surge. Nike jamaah, subhanallah, mudah-mudahan tiang pelungguh nike jamaah. Amin ya rabbal alamin, ya Allah. Nitu intin niki. Nggih, penentuan terakhir niki jangke tiang pelungguh sakaratul maut niki. Berembe-rembe kepacun te sebelum niki jamaah, laguq lamun akhir kalam te niki ampun kafir misal, naudzubillah min dzalik, ndeq jaq selamet. Wayen berembe-rembe entan ndeq keruan pegawean, laeq mungkin ampun sempat taubat niki jamaah kan. Kemudian terus akhir kalam la ilaha illallah, selamet niki. Ngebang niki. Nggih. Subhanallah, mudah-mudahan selamet tiang jamaah nggih. Pelungguh nendah jamaah mudahan selamet niki. Araq sopoq cerite niki jamaah. Nggih. Oleq Mesir base niki dalem kitab niki. Araq sopoq dengan oleq Mesir jamaah niki tetep oleq masjid niki lil adzan was shalah. Napi pegawean dengan niki oleq Mesir base ulama niki? Napi pegawean? Tetep jari muadzin. Lime waktu ampun sembahyang lime waktu oleq masjid. Ie pegawean. Aran care laeq niki jamaah ndeqman, araq speaker maraq niki. Lamun dengan jaq ngebang niki taek juk atas menare, derike tu nyurak ngebang derike. Adang timuq daye lauq niki. Nggih. Wa alaihi bahaul ibadah wa anwarut ta'ah. Sementare oleq muen dengan niki jamaah penggitan ruen rajin ibadah, penggitan ruen cahaye taat dengan niki, siq pacun. Bayangkan, lime waktu nie doan azan, ampun sembahyang oleq masjid bilang jelo niki jamaah. Subhanallah. Faraqa yauman al-manarah ala adatihi lil adzan. Kemudian suatu saat niki jamaah ampun taek juk atas menare jaq azan. Karena pegawean adalah ye tukang bang. Laguq suatu saat niki taek juk atas menare niki jaq ngebang karingan niki. Kemudian niki, wa kana tahtal manarati darun li nasraniyin dhimmiyin. Sementare oleq bawaq menare niki ketepaqan araq balen dengan Kristen oleq derike jamaah. Araq balen sai derike? Balen dengan Kristen. Kemudian, fattala'a fiha fara'a ibnata sahibid dar. Demen taek juk atas menare jan azan niki ka, solah niat niki. Sendeqman azan ketepaqan niki mauq ngengat tanang bawaq, ampun serioq derike dedare anak dengan saq Kristen nike, dedare inges nike, nggih. Laguq anak dengan Kristen nike. Nggih, naudzubillah min dzalik. Kemudian, faftatana biha wa tarakal adzan. Demen maraq nike jamaah ampun tergode karingan terus nike. Siq inges dengan nike tergode. Kemudian, wa tarakal adzan, pun burung adzan karingan terus nike, entut lah menare nike. Nggih. Demen serioq dedare inges burung adzan, padahal ambe adzan niku nangen nike. Entut niki kembauan jari nike. Toq nyalaq niki kembauan sengaq saq Kristen, ane Islam toq kembauan, ane kembe-kembe datang telu empat lime wayen. Nggih. Wa nazala ilaiha wa dakhala dar. Ampun tun. Ampun tame juk bale dengan Kristen nike. Deme maraq nike terus, faqala lahu ma sya'nuka ma turid. Ampun dekene siq dengan nine Kristen niki, napi yaq kemeleq de maka de dateng juk baleng. Ye unin nike. Faqala anti urid. Aku berangen oleq kamu. Ye unin nike. Langsung ungkapan isi hati niki si muazin nike. Kemudian, faqalat limadha? Ye kembe ape berangen oleq aku? Napi unin haq mame nike terus, qad salabti lubbi wa akhadti bimajami'i qalbi. Sengaq nung ke engat mendoan, langsung telang akal pikirang, unin haq mame nike. Kemudian terus sanget berangen oleq kamu. Ye unin nike oleq dengan saq Nasrani nike jamaah. Nah, kemudian azan laguq nike jamaah nike. Nggih. Nggih. Lemaq berlanjutan kali sebulan, insyaallah nike. Nggih. Ya. Lemaq. Tipaq episode berikutnya nike, nggih. Iya nike, nggih. Lemaq tuh lanjutan jamaah nike, wallahu a'lam bissawab. Mangkin tiang niki kajah doe saraq jamaah mangkin niki. Haq cerite niki lemaq lanjutan bang asar niki nggih. Doe harian niki nggih. Nah, niki jamaah niki sebutan dalam hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, riwayat Sayyidina Anas niki, Napi base niki, "Man qara'a akhira suratil Hasyri ila akhiriha." Niki nggih. Sai-sai saq bace akhir surat Al-Hasyr niki. Nggih. Napi, "Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin lara'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah." Apal niki nggih. Nah, niki boyaq dulu Al-Qur'an lau niki jemaah. Suratul Hasyr. Nggih, suratul napi aran? Suratul Hasyr. Allah ngerening nah niki jemaah niki nggih. Iye langan tembe tebace niki jemaah niki, napi, "Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin lara'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah wa tilkal amthalu nadribuha linnas." Sampai akhir Al-Hasyr niki. Sai-sai saq bace niki jemaah, famata min lailatihi. Lamun de bace kemalem niki jemaah pun meninggal dunia kemalem niki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Meninggal dunia de. Napi fadilah niki jemaah, mata syahidan. Termasuk dengan saq mate syahid tiang pelungguh niki jemaah. Niki fadilah niki bace ne bilang malem niki jemaah. Nggih. Demang del Quran bareh demen duuleq bareh niki jemaah. Nggih. Allah. Ya. Iya ni anu lupa baru niki. Nah niki lamun bau niki araq sekali niki. Ni dia penoq-penoq niki. Sampai tutuq, sampai akhir surat niki. Mulai dengan "Lau anzalna hadzal Qur'an" sampai akhir surat niki. Bacen be, nggih. Surat Al-Hasyr. Al-Hasyr. Nggih. Al-Hasyr Al-Quran. Misal dia selesai sembahyang maghrib, misal niki kan, atau sembahyang isya, misal aku seharian engkah sembahyang maghrib niki, nggih. Daripada dia betelojo, dah oleh santren, araq dia puruk, misal niki, nggih. Araq ada baca niki. Baun, jadi campur-campur pokok zikir baun doang niki. Oh, nggih. Nggih, urap-urap maiq. Lamun ndeq campur urap-urap ne maiq rasen. Allah. Niki ayat Quran niki bacaan diq. Nah, niki, niki. Nggih. Suratul Hasyr. Nah, niki, nggih. Serioq de niki jemaah? Serioq de? Lamun ndeq pade serioq, buka andiq dulu gedeng de niki, nggih. Iaran Suratul Hasyr niki juz saq ke-28, juz ke-28, mulai langan ayat saq 21. Nggih. Ayat 21 sampai 24. Nah, sampai akhir surat niki. Nggih. Ayat 21 mulai langan, "Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin lara'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah, wa tilkal amthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun." Nah, sai saq girang ngeratib niki, inget tuh karena jamaah niki, "Wallahu alladzi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasyahadah huwar rahmanur rahim," sampai akhir, "Wa huwal azizul hakim." Enggak niki jamaah, karing jaq rombo isi "Lau anzalna hadzal Qur'an." Lamun saq geneng ngeratib, berarti apal te ayat niki jamaah. Nggih. Berarti ye baca niki mulai dengan "Lau anzalna" sampai "Wa huwal azizul hakim." Nggih, baca ndeq engkah magrib atau engkah isya niki jamaah. Juz 28 niki. Ha, nggih. Ye niki jamaah niki. Tu sampun meninggal dunia malem niki jamaah terus niki termasuk dengan saq mate syahid. Lamun termasuk dengan saq mate syahid, berarti selamet langan setan-setan saq baruq begode niki. Ye jarin niki jamaah niki. Mangkin kayun de selamet atau ndeq jamaah niki? Nggih, selapuqan de kayun selamet niki jamaah. Nggih, laguq ndeq bau ngoneqan ngaji niki jamaah terus berubah sebeng de karingan terus niki. Nggih. Demen baruq nembe baruq kemos, mangkin terus mulai nyerimut-rimut karingan terus niki. Nggih. Tetun niki jamaah? Nah, ndeq pereng nggih niki ndeq. Nah, niki inget de niki jamaah nggih. Suratul Hasyr. Nggih, ayat 21 sampai akhir surat atau 24 niki jamaah. Allahu Akbar. Lemaq terus jamaah niki, nggih. Usaha de jamaah waktu de pade sekarat niki jamaah nggih. Usaha dalam keadaan berwudu niki nggih. Nggih. Lamun araq irap-irap jaq sekarat jamaah niki karuan tan duduk. Nggih. Tiang serius niki jamaah niki. Ya. Pesen dah noh bije jari derike semame dah. Lamun araq ruang teregaq-regaq siq malaikat maut, ruang tau doa, ku nike ne nike. Nggih, ada satu doa nike. Ye kembe niki jamaah base oleq deriki dalam kitab niki, "Ya Anas, in istata'ta an takuna abadan ala wudu'in faf'al." Wahai Sayyidina Anas, lamun bau tetep wudu bilang waktu, wudu. Jadi ndeq pegat wudu. Maraq niki sabda Rasulullah niki, lamun ndeq bau tiang pelungguh. Nggih, girang begerepetan tut niki. "Fa inna malakal mauti idza qabada ruhal abdi, ruhal abdi wa huwa ala wudu'in." Sengaq malaikat maut lamun cabut nyawen sopoq dengan, ampoq dengan niki bedoe wudu nike waktu cabut nyawen nike, calon mayit niki, nggih, bedoe wudu waktu cabut nyawen. Napi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kutiba lahu syahadah." Nah, berarti dengan niki mauq fadilah dengan mati syahid. Masih niki jamaah. Maraq baruq lamun araq iram dateng beregaq nike malaikat Izrail, aruan encong tande wudu pade nike. Lamun ndeq, bije jarin dan sebagainya nike jamaah, mauq de syahid nike keringan terus nike. Terakhir nike. Kemudian nike, wallahu a'lam bissawab. Deriki tengah jamaah. Mana nike? Anu entan nike. Araq resep nike. Berangen de nike. Lalu beliangan anu nike, araq nike resep nike, beliangan Tensoplas nike. Itu sumpel. Nggih. Alhamdulillah niki, ini niki jamaah nike syukur. Nggih, syukur ini sugul dengan lalu operasi ada saq sugul nike. Nggih, niki adalah nikmat dengan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian mangkin teberiok baca Al-Fatihah dengan niat mudah-mudahan tiang pelungguh teican usia saq panjang siq Allah Subhanahu wa taala, penuh barakah, penuh manfaat, yang disertai dengan kesehatan zahir dan batin. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh selalu mendapatkan taufik, hidayah dan inayah dari Allah Subhanahu wa taala. Teampunin segala macam dosa tiang pelungguh siq Allah Subhanahu wa taala, ditutup segala macam kekurangan tiang pelungguh oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia dan di akhirat. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh dipermudah urusan siq Allah Subhanahu wa taala, baik urusan dunia maupun urusan akhirat. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh termasuk dengan saq bahagia dunia akhirat, istiqamah, mendapatkan husnul khatimah dan dukhulul jannah atau tama surga bighairi hisab, fi khairin wa lutfin wa afiyah tammah, ala hadhihi niyah wa ala ma nawahu salafus salih wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اغفر لي، آمين. Ingat jamaah niki bareh nun de dateng gedeng, ampoq de buka langsung Al-Quran niki nggih, Suratul Hasyr, mulai langan "Lau anzalna" sampai akhir niki. Wallahu a'lam bissawab. Bismillah. Allah.